lokomotif yang berkepala dua teman-teman. Wah, mantap teman-teman. Oke, wis. Oke, kita simpan lagi di sini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ini adalah lokomotif Thomas teman-teman. Bas, keren sekali teman-teman. Wow, mantul. Oke teman-teman, kita simpan lagi di sini teman-teman. Siapa yang di antara kalian yang punya lokomotif ini teman-teman? Coba kita nyalakan teman-teman. Wah, nggak nyala teman-teman. Sepertinya baterainya sudah habis. Oke, wah. Wih, lihat teman-teman. Ada lokomotif kayu teman-teman. Ini adalah lokomotif CC 203 teman-teman. Wih, mantap teman-teman. Lihat, sangat besar sekali. Wow, keren ya teman-teman ya. Wah, oke, kita simpan di sini teman-teman. Wow. Wih. Wih, lihat teman-teman. Ada gerbong eksekutif teman-teman. Halo Pak. Wih. Lihat, keren sekali teman-teman. Panjang sekali. Wis, mantap teman-teman. Gerbong ini adalah gerbong spesial di dalam rangkaian gerbong kereta api teman-teman. Siapa yang pernah naik ke gerbong eksekutif teman-teman? Coba acungkan tangan. Wis, mantul. Oke, kita simpan di sini teman-teman. Wow. Wih, lihat teman-teman. Ada gerbong ekonomi teman-teman. Lihat, wih, ada apa? Lihat, panjang sekali kereta apinya teman-teman. Lihat, wih, mantul. Wow, keren sekali teman-teman. Wow, lihat, wih, lihat. Wah, mantap ya. Gerbong ini biasanya ditarik oleh lokomotif teman-teman. Mantul, kita simpan di sini teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Ada lokomotif CC 201 teman-teman. Mantul, ini adalah miniatur kereta api teman-teman. Terbuat dari rail king dan bisa berjalan juga teman-teman. Namun sekarang baterainya sedang habis teman-teman. Wis, keren. Kita simpan di sini teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Ini adalah lokomotif CC 201 livery Perumka teman-teman. Lihat, warnanya merah, biru dan merah lagi teman-teman. Mantap. Wih, siapa yang pernah melihat gerbong ini teman-teman? Coba acungkan tangan. Oke, kita simpan di sini teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Ini adalah lokomotif CC 203 lagi teman-teman. Ini adalah miniatur kereta api Indonesia teman-teman. Wow, mantul teman-teman. Oke, kita simpan di sini teman-teman.
Wih, lihat teman-teman. Ini adalah lokomotif yang mempunyai 2 kepala, teman-teman. Wah, ini adalah lokomotif Indonesian Train, teman-teman. Lokomotif CC 206. Mantap, kita simpan di sini teman-teman. Wih, lihat teman-teman, ada lokomotif klasik Rail King teman-teman. Wow, lokomotif klasik train, mantap sekali. Oke, kita simpan di sini teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Ini adalah lokomotif CC 201 teman-teman. Lokomotif kayu besar sekali teman-teman. Wow, lihat. Wih, lihat, tapi di dalamnya kopong teman-teman. Wah, tapi nggak apa-apa teman-teman, lumayan untuk kita main. Oke, nah kita simpan teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Ini adalah lokomotif CC 203 teman-teman. Wow, lihat, keren sekali ya. Wih, mantap teman-teman. Wah, siapa yang pernah melihat kereta api ini teman-teman? Wow, keren sekali ya. Kita simpan di sini. Wih, lihat teman-teman. Ini adalah lokomotif Thomas teman-teman. Wah, pasti kalian sangat senang sekali dengan lokomotif ini teman-teman. Ayo, siapa di rumahnya yang mempunyai lokomotif Thomas teman-teman? Wih, mantap. Kita taruh di sini. Wih, lihat teman-teman. Ini lokomotif CC 201 Perumka teman-teman. Wow, mantul. Wih, lihat. Keren sekali teman-teman. Wow. Mantap. Wih, lihat. Sama teman-teman. Wow, mantap ya. Lokomotif ini biasa beroperasi di Dipo Jawa Tengah teman-teman. Oke, kita simpan di sini. Wih, lihat teman-teman. Ada lokomotif kayu lagi teman-teman. Wow, ini adalah lokomotif si CC 206 teman-teman. Lokomotif yang berkepala 2 teman-teman. Wah, mantap teman-teman. Oke, wis. Oke, kita simpan lagi di sini teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ini adalah lokomotif Thomas teman-teman. Bas, keren sekali teman-teman. Wow, mantul. Oke teman-teman, kita simpan lagi di sini teman-teman. Siapa yang di antara kalian yang punya lokomotif ini teman-teman? Coba kita nyalakan teman-teman. Wah, nggak nyala teman-teman. Sepertinya baterainya sudah habis. Oke, wah.
Wih, lihat teman-teman. Ada lokomotif kayu teman-teman. Ini adalah lokomotif CC203 teman-teman. Wih, mantap teman-teman. Lihat, sangat besar sekali. Wow, keren ya teman-teman ya. Wah, oke, kita simpan di sini teman-teman. Wow. Wih. Wih, lihat teman-teman. Ada gerbong eksekutif teman-teman. Halo Pak. Wih. Lihat, keren sekali teman-teman. Panjang sekali. Wis, mantap teman-teman. Gerbong ini adalah gerbong spesial di dalam rangkaian gerbong kereta api teman-teman. Siapa yang pernah naik ke gerbong eksekutif teman-teman? Coba acungkan tangan. Wis, mantul. Oke, kita simpan di sini teman-teman. Wow. Wih, lihat teman-teman. Ada gerbong ekonomi teman-teman. Lihat, wih, ada apa? Lihat, panjang sekali kereta apinya teman-teman. Lihat, wih, mantul. Wow, keren sekali teman-teman. Wow, lihat, wih, lihat. Wah, mantap ya. Gerbong ini biasanya ditarik oleh lokomotif teman-teman. Mantul, kita simpan di sini teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Ada lokomotif CC201 teman-teman. Mantul, ini adalah miniatur kereta api teman-teman. Terbuat dari rail king dan bisa berjalan juga teman-teman. Namun sekarang baterainya sedang habis teman-teman. Wis, keren. Kita simpan di sini teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Ini adalah lokomotif CC201 livery Perumka teman-teman. Lihat, warnanya merah, biru dan merah lagi teman-teman. Mantap. Wih, siapa yang pernah melihat gerbong ini teman-teman? Coba acungkan tangan. Oke, kita simpan di sini teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Ini adalah lokomotif CC203 lagi teman-teman. Ini adalah miniatur kereta api Indonesia teman-teman.